Mercé. Merci. A miègjorn, i aviá de campanas un pauc pertot, dins totas las glèisas de la vila, i a de glèisas ont an pas sonat. E, escota, ieu ai pas res entendut. M'an dit que las campanas de Sant Sarnin e de la carrièra del Torn avián sonat, belèu, mès sabi que a Sant Estève, la catedrala a pas sonat. E plan d'autres cloquièrs que son estats remuts. Alors, perqué? Alors, qualqu'un m'a dit de la comuna que es normal, perque i a de glèisas qu'apartiènon a l'archevêché. Mès es el que decidava. Non? Portant, lo conse aviá passat la consigna a tot le monde. Donc, aquò vòl dire que la glèisa d'auèi es totjorn coma la glèisa d'i a 800 ans. D'i a 800 ans, sèm des eretics, donc on pòt pas far sonar las campanas per los eretics. A Tolosa, per los catolics, es totjorn la guèrra contra los occitans. La guèrra. Ieu vau dire, coneissi lo cancelièr de l'archevêché, qu'èra plan conut quand èri ensenhaire, donc lo vau sonar. Lo combat contunha. Contunha, contunha. Mercé plan.